nawo sola MCP iyaya palingani osumirana pamwene munthu kungolongosola mmene zinakhalira aliyense adaona mmene zinakhalira kuzisankho za famu zija koma amwene kuti usalongosole kuti wayenda muzotani mpaka ndipoti makhoti akeyo anyway tiona 200 million yo pali nkhani pamwamba apa ya nkhani imeneyi ya awota anyamilandu ndi Fleetwood Haiya Fleetwood Haiya amene ali farm president yomwe akunena kuti asumira awota anyamilandu ndipo akupanga claim kunena kuti awota anyamilandu apereke 200 million kwa Fleetwood Haiya chifukwa chonena kuti awayipisira mbiri. Chinachitika ndi yani? Awota anyamilandu anali pa podcast mbuyomu. Timafuna mwaoza amalawi kuti ni ubalo wano ndi Fleetwood Haiya amene ali president wa farm panopa ndi otani? Nditsendeke pafunso lano. Aliyense Malawi anadziwa ndipo ankaona zimene zinkachitika kuti sizinali zisankho. Imene inali coup d'etat imene boma linabwera MCP kundichosa pa udindo fukene nali wa DPP. Even kuzisankho imene kunapita kuzisankho anzanga to anabwera pa convoy ya army commander achosedwa anapanga support ndi convoy cha army. System government machinery was being used. Anthu anga anamangidwa thaya campaign Rafael Uhumba anamangidwa 2 months. Kani yake usaziko mafuati yeye ndi chairman wa ine wa campaign yanga anamangidwa. Anthu amene amanga support ine yena anali aziphunzisi amachosera ntchito panga intimidate ngati sukampanga support wa Fleetwood Haiya iwe ntchito ita. So my friend was able to use the government system. University anaisopera ku ACB kundisemera zinyawo ACB anabwera fufusafu za mafari palibe chimene amapeza. So moyo unadi pa chopchezo. Even imene zisankho zitatha anthu amaka kuti koma nditulu kwako kuholoko sizinali zinthu za nomo. Sizinali zinthu za nomo. Koma poti zikachitika mangothokoza Ambuye. Chilipo chimene Ambuye anaona kuti mwana wanga tukupulumutse. Yomwe ndithu amacheza naye monga munthu onena kuti ndiwe noni munthu oziwika olemekezekaso patuna panopa ndi olemekezeka awota anyamilandu. MP wakusanje uko ndiye kunali kucheza komwe munthu amayenera kucheza ndiye anadusa ma areas ndithu amafotokoza background yawo ya awota anyamilandu kufotokoza woka fuati kanenatu za awota anyamilandu nkhani ya mpirayi achokera nayo patali ndi za mpira za mmagazi za chibadwidwe kwa awota anyamilandu. Fwa kuchokera ali mwana asatira za mpira zipaka na umenya kuilovo paka na ndithu kukamenya national team ndi za mpira ndithu ndipo simungayerekeze awota anyamilandu ndi chani kuti ndi Fleetwood Haiya nzosatheka. Ndi amafotokoza amene paja za kukula kwawo kufikira ndithu kukhala ndithu farm president kufikira apapaso kukhala wolemekezeka amene pano pati kunena pano ndi MP. Ndi analankhulapo ndithu analankhulapo za kuluza kwawo kunena kuti no kuluza atu kumene kuchako kunali kochita kukonza kunali kochita kukonza ndi Malawi Congress Party chifukwa chokuti ankafuna kuti malo amene achawo pa farm president pakhale munthu wawo which is true. Ndiye zimene zija chifukwa chokuti awota anyamilandu fa munthu wina aliyense amatha kuziwa kuti ndaluza chifukwa cha ichi ndipo amafotokoza mwachimvemvemve kunati kumene kuchako ndithu kunafika ndithu convoy yowaperekeza Fleetwood Haiya kumperekeza kuliko kodi kumperekeza kuzisankho makandidate kumene chakuti awota anyamilandu kuli Fleetwood Haiya koma Fleetwood Haiya anapita payani kuti pa convoy. Ndiye munthu akuona kuti convoy imene inabwera chifukwa chani? Inabwera chifukwa cha Malawi Congress Party. Amafuna kuti pano pachapo pakhale munthu wawo. Anditha kuwuzani pano pa Malawi kuti mumvesese kuluza kwa awota anyamilandu manda pa farm president kunali kochita kulanda ngati mmene anamulandira Professor Arthur Peter Mutharika udindo uja
udindo jonali wochita kulanda. Andi panopa mutha kuona kuti chachitika ndija kumpirako. Chomwe chasintha ndija muona kuti palibe zochita kulanda. Kawiri nkhuku ya njiru simaswa chani kuti simaswa mazira. Lero tikunena panopa munthu amene anamulanda wotanya milanduyo nditani kuti ndikuona polemekezeka member of parliament akutumikiranso. Utumikitu kwa wotanya milandu ndi wake. Anamusankha kale. Mulungu anamusankha kale kuti azakhala otumikira nani kuti azakhala otumikira anthu. Tithanso kuonanso kuti atumikira anthu munjira zosiyana-siyana. Anali marketing manager ku Irovu. Sugar amayenda mwandondomeko. Kunalibenso simungamveso vuto la chani kuti la Sugar nthawi kunali marketing manager nani kuti wotanya milandu usogoleri. Zisimikizo zona kuti wotanya milandu usogoleri ndithu analanda kuchokera kwa Mulungu. Mutha kuona kuti atayimiriranso kwawoko kunsanje anawinanso. Tuna pano ndani kuti ndi MP. Zijazo amafotokoza ngati mbali imodzi yambiri yake. Ndi awawa afitudu haiyawa apyanazo mtima. Chifukwa choti akuziwa zomwe akufotokoza wotanya milandu ndi zoona zake zeni zomwe zinatani kuti zinachitika. Fwa ngati anthu amalawi sakuziwa kuti fitudu haiya ndi munthu mmodzi amenenso amapanga za upandu muboma ili la Malawi Congress Party kugwirisa ntchito anyamata. Amenenso amagwirisa nawo kuti kokoti kufamuko kumapangira chipongwe amalawi. Fitudu haiya. Antikunena zinthu zona atikhalanso tikubweresani maombo ndipo mpano. Ndi chifukwa yeti pamene pajapo kuthamangira unati andibisira mbiri chani ivo andipase 200 miliyoni ndikufuna kumutseka wotanya milandu pakamwa. Fo akuziwa kuti patuluka zinthu zambiri. Fitudu haiya ndi wa Malawi Congress Party. Andikuwina kuchako mutha kuona kuti Malawi Congress Party inatengapo gawo lalikulu. Koma tikanena kumbali ya masewera zonse ankalonjeza yeye kunati asintha masewera ampira mpeza kuti palibe. Malawi Congress Party inatenga politics kulowesa kuchani kuti kumpira pofuna kuti ziakomere kumbali yawo. Chifukwa pena paliponse amalowesapo politics. Apena paliponse amalowesapo ndi kuopseza. Ulamuliro anatenga kwa Peter Mutharika ndi kuopseza. Lero anatenganso ulamuliro omwewo kwa wotanya milandu kugwiritsa ntchito mphamvu. Koma zotsatira zake mutha kuona kuti nothing. Simapindula china yonse. Plan ina yonse yopanga Malawi Congress Party sibereka chipatso china yonse chabwino. Ndiye akamati kuti akufuna wotanya milandu apereke 200 miliyoni. Wina aliyense amakhala ndi ufulu wakulankhula wakuganiza. Zomwe amalankhula wotanya milandu ndi zomwe iyeyo anaziona zinachitika pa nthawi imeneyo. Panalizi chani kuti panalizi zisankhozo zosankha farm president. Chifukwa iyeyo anali mkati mwa zisankhomo. Ni munthu mmodzinso amene anapanga nawo chani kuti anapanga nawo participate ngati candidate. Kupikisana ndi Fitudu haiya. Andi china iyeso yomwe chinkachitika iyeso ankatani kuti wotanya milandu ankaona. Ndiye mufuna munduza kuti wotanya milandu pofotokoza maganizo ake kunena kuti panachitika zakuti ndiye kulakulu. Ngani ndinoti Malawi Congress Party ndizosadabwisa. Kamoyo kachako koma nkanalanda anthu nkhuku za anthu nkhati kuti mana kuti iye akuzifuna kamuzu iye makadi kamoyo komafuna zinthu zaulere ndi kamene ali nako. Ndiye ndizosadabwisa kwa Fitudu haiya kumafuna 200 miliyoni kuchokera kwa wotanya milandu. Kamoyo kawo Malawi Congress Party ndi kamene kakundani kuti kakumuyenda mmutu mwake kofuna kulanda. Wena sasa ndi maganizo Malawi muno palibe munthu amene angatsekereza kuti asaganize. Ndiye kumana kuti aye ku court andibisira mbiri andibisa iye ndi wa Malawi Congress Party amwipibe kumunena kuti munthu iye ndi wa Malawi Congress Party ndiye kumibisira mbiri akulankhula chomwe iye ali Fitudu haiya. Andiso umboni wake so ndumene akaona anthu kuti iye anapita akapita pa zisankho paja anapita ako ndi convoy. Amapita ndi convoy ngati nani. Ndiye zochita kukonzazo.